yn adran y Ceffylau Chwaraeon y Pencampwriaeth sydd dan sylw ni ac yn cadw cwmni y leri. Dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan yn do 4 sydd i fewn yn y cylch wedi cymhwyso erbyn hyn. Y 4 yn plesio? Ie, da ni wedi cael gwledd o gystadlu bore yma'n dweud gwir yn do ar y safon wedi bod yn andros uchel a dwi'n meddwl bod i wedi cael y teip mae hi'n licio i mewn i'r Pencampwriaeth efo'i gilydd. Wrth gwrs, y cyntaf a'r ail o'r ddwy dosbarth sydd yn cael cystadlu. A y beirniad jyst i atgoffa chi yw Cathy Adkin Bawdler o Tregoir lawr gen Abertawe. Wrth gwrs, wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda'r ceffylau hela dros y blynydde hi a'i gŵr Peter. Ac dyma ni te y cyntaf i dratian allan. Adrian Chapman, Soltre Celtic Prince, enillydd y dosbarth i'r rhai blwyddi. Hugh Griffith. Gwrs y cymydog i ti, Leri? Ie, mae Hugh yn dod i helpu fi blething Ceffylau, falle pan dwi'n cael yn archwilio gan yr Hanoverian yr Oldenburg. Mae'n wych ar blethu. Dyma ni Caereini, All That Jazz. Yn symud yn fendigedig yn ydy. Symud yn well wan ac oedd yn y dosbarth. Ydy ymlacio chdi bach dim ond ydy. Ond mae yna breeding dressage yn y ceffyl yma, so ti'n gallu gweld o yn y symudiad yn sicr. Mae jyst yn rhoi bach mwy o knee action a falle dyn nhw'n cyfro'r ddaear mwy. Elliot Clifton, y milfeddyg, yn dangos ar ran Rosita Hamer. What a yarn. Bihafio'n andros o dda chwarae teg. Gath ei dynnu fewn yn gyntaf yn y dosbarth i ddechrau, ond gafodd y drefn ei newid munud ola, a dyma'r un ddoth i'r brig. Dyma ni Honourable Bachelor, dan berchnogaeth James Knight. Enw da. Mae gen nhw gyd enwa Saesneg yr Ceffylau Chwaraeon yma'n does yn hytrach na enwa Cymraeg, achos maen nhw debygol bod nhw'n mynd i'r byd yna bach mwy. Y 4 wedi cael cyfle i atgoffa'r beirniad Cathy Adkin Bawdler o'r ffordd maen nhw'n symud. Ac siŵr geith hi cypolwg sydyn dros nhw cyn wneud penderfyniad. Be wyt ti'n meddwl, David? I fi, falle'r swclim Honourable Bachelor yn ffefru ni, a falle'r swclim oedd yn ail yn efo'r gil wobr, dwi'n siŵr be amdana ti, Leri. Dwi'n meddwl bod hi'n mynd i fynd am yr ei blwydd. Dwi'n meddwl. Gwn i weld. O, dyn ni'n wahanol. Ie, gwn i weld. Achos dwi'n meddwl, pwy sy'n gwybod mwy wedyn? Wel, ie, wel. Watch dy hun, David. Barn, di ond e. Barn. Da i'n gwybod rhy faint. A ni'n o reit. O, ti sy'n iawn. O na. O na. Hwn i'n meddwl bod hi'n sbiad am yr ifanc. O, un o bob un, mae'n oce. Da ni'n o reit. Da ni'n gyfartal. Felly, Pencampwriaeth yn mynd i Adrian Chapman gyda Soltre Celtic Prince, ac yr Gil Wobr yn mynd i James Knight gyda Honourable Bachelor. Maen nhw yn neud par yn dydyn, mae'n di pigo par. Ifan deg, maen nhw'n siwsig gilydd i'r dim. Mae llongyfarchiadau i Adrian Chapman ac wrth gwrs James Knight. Ac y Pencampwriaeth yma yn adran y Ceffylau Chwaraeon. The champion and the reserve will be going on to compete in the Supreme Championship later this afternoon. Diolch unwaith eto i'n ddogfen sef arwain DGC ac hefyd i Graves
am noddi'r dosbarth yma yn adran Ceffylau Chwaraeon. Thank you also to our sponsors, which is Arwain DGC and Grace, for sponsoring the championship class. Adrian, not a bad start to a sports horse career, is it? No, a very good start, bless him. Oh, excellent. So, I'm just happy. What's the future hold for the? Hopefully I'm going to cut him end of next year. Hopefully then recommend his 3-year-old year, and then we'll send him away and see what he's going to do, whether he's going to be a show jumper, eventer, see what future holds for him. Well, the possibilities are endless. Congratulations. Thank you very much, David. No worries. And we'll see you at the Supreme Championship later on, and wish you all the best of luck for that. Thank you very much. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau. Thank you. Oh, yeah. Adrian Chapman yn ennill y Pencampwriaeth yn adran y Ceffylau Chwaraeon yma yn y ffair eiaf. Sultre Celtic Prince ar ei ymgeis gyntaf yn gystadlu yn y dosbarthiadau chwaraeon. Thank you also to